siasa na boigo motietereria egiata bwe timu ya Shabana iraniri ngambia muno ase obubuyo botangani bwo moko chuyo na kuburia baragikorwa sorongorwa Gusii kubwatisia chitimu asoko ene kinga ngochi bare gochisira kwa ene kia amatoke amaya rero ndi no mogoko monene asogwa kira abana baito Shabana mbuye muno asiga asingia mwakorete iguru na aribu ngoma na nzoia mukabobeka chigori sano aseibere to wakambia muno kochi nye yachire mbuya muno asobo bwitu arorire buna gwachete egasingia gwachakire mbuya muno ase management yaito ekorawo no yo mite chairman Neverton ekorawo no yo minto SG Kerama no yo minto vice chair ayenda mbuya muno abana ba minto asobore mereria omahete kento nkiyo kire raisi bi hospital kole mereria ne obo emo pirondo guchigocha bo linzi mo chigwaka nandi twabasabira obubwi nandi mo omoyo uyu mokore na mazoezi egera munyakwa mukubwa ngwakira mbiye muno nkurangiria baraiba ito bonspi tubwaterane tu support abana aba tu support talent yichiga tu support na timu ya itende to kwenye mocha kwenye akira mbiye muno ya Kisii Queens na Gusii Starlets chibwate chikochi cyo oyo mito Rayoli na Humphrey egasingia mugendete gukora itukubasabira we are ready to support you, we are ready to work with you na baraiba ito bonspi nkubasaba 20 toche tubwaterane tokonye chitimu chetu